Хьалха сайга деш даккха шуьга весет до ас, баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, АллахӀ Дела шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехам бе, баккъала хьехамо ийман долуш болуш болчу нахана пайда бо. Дала вовшийн пайденна хила долуш долу хӀума хьаха деш дийца а дуьйцуш, пайденна хила долуш долу хӀуманех пайда хьаоьцуш тӀаьхьа доцучарех дойла вай. Оцу АллахӀ Дала Ша реза волчу хӀуманна тӀекхиош, реза воцучунах дӀахьовсучарех а дойла вай. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا». Бахам, даьхни, ахча, дуьнен чохь адамо хене волуш лелош долу и бахам, и доьзал, иза хьуна дуьнен чохь Дала елла йолуш йолу хазна ю хьуна боху, хьо эгӀош, хьан самукъадоккхуш, хьуна пайда а беш долу хӀума ду хьуна и боху. Даьхни хьахийна АллахӀ Дала, доьзал хьахийна. И доьзал, и даьхни шиъ ниӀмат ду и шиъ. НиӀмат хӀун ду аьлча а, Дала хӀокху дуьнен чохь хьоьга цунах пайда а эцалуш, нагахь санна хьуна и ниӀмат леладан хаахь. ХӀокху дуьнен чохь ахь цуьнга эца безаш болу пайда эцахь, эхартахь ахь цуьнгара пайда оьцуш долу хӀума ду ниӀмат. Уггар доккха долуш долу ниӀматашех ниӀмат ду вай бусалба хилар дӀадаьллачул тӀаьхьа и доьзал, и даьхни. Нагахь санна Дала вайна велла хилла волуш волу доьзалхо вай кхио везачу кепара кхио вай карах далахь, дуьнен чохь цуьнгара пайда оьцур бу вай. Дала вайна велла хилла волуш волу доьзалхо дуьнен чохь кхио везаш вай кхиа а вина, вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа, деллачул тӀаьхьа иза доьзалгара пайда оьцур бу вай. Доккха ниӀмат ду иза. Амма бакъ ду, оцу ниӀматех адамо никъ ма до. Ӏаьрбийн дош ду ниӀма, никъма. НиӀма хьоьга пайда эцалуш долу хӀума ду, никъма иза пайда эцалуш долуш долу хӀуманех ахь хьайна зе дича ду-кх, хьайна бала бича ду-кх. Иза доьзалхо тӀехь далуш ду хьоьга. Иза Дала велла хилла волуш волу доьзалхо кхио везачу кепара ахь ца кхиаво-кх. Хьан цуьнца ламаз Ӏамадан а бала ца хуьлу, хьан цуьнан гӀиллакх Ӏамадан а бала ца хуьлу, хьан цуьнан Къуръан Ӏамадан а бала ца хуьлу, ле маьждиге а ца вало хьайца, ле хьой хьайна ма-луъу дӀалела, доьзал шен ма-луъу кхуьу, динца ца кхуьу и хьан доьзалхо. Дуьнен чохь зе ду хьуна иза, дуьнен чохь бала бу хьуна иза, дуьнен чохь хийла йоӀарш хӀитто хьо цо. Веллачул тӀаьхьа цуьнгара пайда ца кхочу хьуна, веллачул тӀаьхьа зе ду хьуна иза. Ай, хьайн Дала хьуна делла хилла долуш долу ниӀматех никъ ма дина ахь эхь. Оцу кепара ду даьхни. Дала вайна луш болу бахам дуьнен чохь, иза даьхница а, иза бахамца а вай хаза нехан санна пайда балуш бу. Вайна а пайда бало вайга, нахана а пайда бало вайга иза даьхнех. Иза Дала вайна делла хилла долуш долу даьхни, вай дуьнен чохь хьажо дезачу кепара и хьаждахь, хьанал кепара даккха а доккхуш, хьанал кепара дохка а духкуш, вай и леладахь, вай деллачул тӀаьхьа вай лелийна хилла долуш долу даьхни, вай делла хилла долуш долу сагӀа, вай йийна хилла йолуш йолу хӀума даимна цунах наха пайда мел оьцу тӀехь ял кхоьхьур ю вайна. Маьждиг деш сом лойла ахь, некъ табеш сом лойла ахь, наха хи далош, газ ялош сом лойла ахь. Оцу наха цунах пайда мел оьцу, хьо велла 100 шо далахь, пайда оьцу лаьттар ву-кх. ХӀара маьждиг дечу хенахь, хӀокху юьртара, кхечу юьртара цхьа нах къахьегна-кх, шайн хӀума юкъа яхийта гӀерташ мелла а. И лаьтташ мел ю цунах пайда оьцуш, хӀинца а тахана белла уьш дӀабевлла болуш, 10 шо хьалха, 20 шо хьалха, 50 шо хьалха беллачара муьлххачу меттехь цара и динийла и бен дац, даимна мел хен гена хан-заманахь дӀайодарх пайда оьцуш лаьттар долуш ду иза. И пайда эцийта хаахь, оцу Дала делла долуш долу ниӀматех пайда бинарг ву хьо. Нагахь санна хьуна ца хаахь, кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала уггар хьалха цӀе латор йолуш хила волуш волуш кхаьннех ву даьхни да. Уггар хьалха Дала ша цӀе латор ву аьлла хила волуш волу кхаа стагех даьхни да ву. Оцу даьхни дас доккхачу хенахь и лар ца веллехь, хьанал агӀо даккха гӀерташ. И стаг нагахь санна духкучу хенахь лар ца веллехь, хьанал агӀо дохка гӀерташ, зе ца дан гӀерташ, и лар ца веллехь, и даьхни цуьнан хилар бахьана долуш, цунах цо пайда ца бар бахьана долуш, и ниӀмат никъмате цо хьовзадар бахьана долуш, Дала кханалерчу къематдийнахь уггар хьалха цӀе латор йолчарех хир ву иза аьлла. Дала Ӏалашдойла вай царах. Цундела вай хаза нехан санна чӀогӀа само ян езаш ю вай карахь долуш долу, вай долахь долуш долу хӀуманна, доьзал хьокъехь, даьхни хьокъехь. Тахана вай хьахо лууш дерг а къаьсттина даьхни хьокъехь дерг ду. ХӀунда аьлча цхьадолу хӀумаш цхьаболчу нахана ца хаар бахьана долуш, цхьадолу хӀумашна тӀехь наха само ца яр бахьана долуш, адамех хьакъ хьаьрча, нехан хьакъ хьаьрча. И хьуна карадеана долуш долу хӀума, даьхни, ахьа лохчу дийнахь эха лех хилийла ахьа и даьхни, я хьуна цхьана бахьанца карадеана хилийла иза, да вала а велла, я ваша вала а велла, карадеана хилийла хьуна иза. Хьуна и даьхни хьанал карадеача, кхидӀа оцу даьхнино бан безаш болу некъ нагахь санна, хьоьгара кхидӀа цо бан безаш некъ балахь, ай хьо бахьана долуш кхечарна и дӀакхача дезаш далахь, и хьо дӀакхочуьйтуш вацахьа, тӀаккха хьуна цунах къа хуьлуш ду. Масалан, хьайна хьанал даьхни даьккхинахь, хаза хьанал болх беш, къа а хьоьгуш, пича ца буттуш, хьарам хӀума а ца лелош, даьхни гулдина ахь. Ахьа даьхни гулдича шариӀатехь бехкам бу, закат дала дезаш долу барам хьан даьхни кхаьччахьа, закат ло боху хьоьга. Хьо закат луш вацахь, хьан даьхни бехлуш ду. Хьуна цунах пайда хир болуш бац. ХӀунда аьлча закат парз долу дела. Цул тӀаьхьа цхьаъ вала а велла, да а велла, ваша велла, наследство олу цунах оьрсийн маттахь аьлча, хӀума дисна хьуна. И хьуна дисина долуш долу хӀума хьо нагахь санна воккхаверг валахь, я ваша валахь, я воккха волу доьзалхо валахьа, хьо бахьана долуш кхин хьоьлхигийнаш хуьлу хьан йиша, ваша хуьлу, царна декъа дезаш хуьлу иза. Нагахь санна дала дезачунна ахь дӀа ца лохьа, и хьакъ хьох хьаьрчаш ду. И хьакъ хаза нехан санна хала ду, АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга ларло аьлла, хьарама хӀума даарх. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. ХӀай ийман диллина нах, аша ма доуьйла шайн вовшийн юкъахь йохк-эцар лелаярций, я муьлхха белхацаний, Дала бакъо ца еллачу кепара, хьарам агӀо, доьхначу агӀо даьхнеш ма даалуш аьлла. И дууш долу даьхни вай дегӀа долуш ду. Вайна ма хаъара, вай дегӀахьа чӀор хуьлуш ду цунах, жижиг хуьлуш ду цунах, вай дегӀа дӀауьйш ду иза. Хьарам хӀума дегӀахь а долуш стаг велча, стага дакъаза волуш ву. Хьарам хӀума стаг дегӀахь а долуш велча, стаг цхьана заманца жоьжахати оьцуш ву, мацца а цкъа ялсамане гӀур волуш валахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шортта хьадисашкахь билгалдина, гена некъ беш веана хила волуш волу стага: أشعث وأغبر يمد يديه إلى السماء، يا رب، يا رب، يا رب, бохуш, оцу стагана гена некъ бина хилар билгало шена тӀаьхьа йолуш, шен тӀехь тишвелла а волуш, тӀехь чан йолуш, меш хьийзашна а йолуш, шена гена цо некъ бар бахьана долуш, ши куьг хьала а айбина, АллахӀ Деле, я Рабб бохуш, шен цхьа Ӏалашо йолуш, шен цхьана хӀуманна доьхуш хилла иза, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина: مطعمه حرام، مشربه حرام، ملبسه حرام، غذي بالحرام، فأنى يستجاب له, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо дууш долу хӀума хьарам ду цуьнан. Цо молуш долу хӀума хьарам ду цуьнан. Цуьнан тӀехь долуш долу духар хьарам ду цуьнан. Кийра буьзза а бу цуьнан хьарам рицкъанех, доӀанна жоп муха лур ду цуьнан аьлла тӀаккха. Вайна хаа дезарг хӀун ду? Вай «Аллаху акбар» бохуш деш долу ламаз вайн къобал хила лууш далахьа, хӀо бего вай чу йоьдуш йолу хӀума хьанал хила езаш ю вай. ХӀо куьйго доккхуш долу сом хьанал хила дезаш ду вай. Ле нах белхош хила дезаш дац, ле нехан хьакъ хила дезаш дац. И хьанал хьан далахьа, тӀаккха хьо кӀелхьара вер волуш ву. Цул тӀаьхьа вай массара а хаза нехан санна чӀогӀа само ян езачарех ду. Масалан, да-нана делча, да велча, ле нана елча, оцу дех, ненех вайна ма-хаъара хӀума дуьсу вайна. Цхьаболчарна шорта даьхни дуьсу, цхьаболчарна а хьайбанаш дуьсу, цхьаболчарна дакъа, кев, керт дуьсу, бен дац. Ӏайга маӀар бист далахь, сом мах долуш долу хӀума дерриге а дегара, ненагара, доьзалхочун, да-нана дала а делла, ле цаьршинна цхьаъ дала а делла, дисина долуш долу хӀума а оцу доьзалхошна тӀехь вовшийн хьакъ долуш ду. Иза вай хаза нехан санна чӀогӀа лардала дезаш ду, тахана доцца а цунах хьахор ду вай. Дала Къуръан чохь боху: «يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين». АллахӀ Дала парз дина, декхар дина, вайна тӀедиллина, адамийн, стаге веллачийнахь цуьнан дуьсуш хила долуш долу даьхни цуьнан доьзалхошна юкъахь декъа дезаш. Массарна а хьан хӀун ду хууш билгалдина ду. Нагахь санна да вала а велла, я нана яла а елла, цуьнан бисина кӀентий, йоӀарий балахьа, оцу кӀентаршна, йоӀаршна иза ден даьхни декъа дезаш ду шуна, кӀантана шозза дукха а догӀуш, йоӀ елла боху. Нагахь санна кӀанто, масалан, 1000 сом эцахьа, йоӀо 500 сом оьцур долуш ду. ЙоӀанчийла шозза дукха догӀу кӀантана. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: «فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف». Нагахь санна кӀант воцуш йоӀарий биснехь, шина йоӀ елла, ши йоӀ, шина йоӀ елла сов а нагахь санна йисина елахь да ле нана веллачул тӀаьхьа, оцу йоӀарешна Кхо дакъа дича, ши дакъа догӀу хьуна баха. Две третьих. Кхо дакъа дича, ши дакъа догӀу оцу жуьхьанашна шен ден-ненах дисина долу дакъех. Бахамех, сом мел хадо йиш йолуш долу хӀуманех. Вай чохь Ӏаш долу цӀенош хилийла иза, хӀуъу хилийла иза, ден цӀар тӀехь, я ненан цӀар тӀехь хила долуш долу хӀума. Нагахь санна цхьа йоӀ бен яц цуьнан, кхин цхьа а кӀант вац. Цхьа йоӀ бен яцахь, тӀаккха ах догӀу. Оцу шен ден я ненан даьхнех а нисса ах йоӀа схьаоьцуш ду, дисина долу ах ваша валахь вашас, деваша валахь деваша, вешин кӀант валахь вешин кӀант, кхидӀа борша агӀо дӀадоьдуш ду. ХӀара вай стенна дуьйцуш ду? Вай дукха хьолехь, къаьсттина вайн нохчийн къам, доьзалхо, деций, ненаций кертахь жиманиг а вуьйш, йоӀ нехан цӀен тӀе а йоьдуш, воккханиг шен хенна шена а воккхуш, цхьа низам ду вай хьадогӀуш. И низам бертахь далахь, шариӀатехь мегаш ду иза. Делахь вайна хаа дезарг хӀун ду? Вай йижарий, нехан цӀен тӀехь балахь уьш, и марехь уьш балахь. Вай да, нана, шиннах цхьаъ деллачул тӀаьхьа, вай ден я ненан долахь хила долуш долу, мел долуш долу хӀуманех а, оцу вай йишин дакъа догӀий хаа дезаш ду вай, марехь и ялахь. Вайна догӀуш дерг а нисса ах дакъа царна догӀу. И муха догӀу, мел догӀу, цхьа математика ю иза, вай молланашна хаьа, массарна хаа луучун, тӀекхиа луучун. Делахь вайна хаа дезарг хӀун ду? Шайн да веллиг, нана еллиг, вайна массарна кхин дукха хӀума вайна дуьсуш дацахь, ков-керт ма дуьсу вайна. И ков-керт дисинчу хенахь хьакъ ду иза. До ойла йистехь волу вешин хьакъ ду иза. Нагахь санна и шена ваьлла валахь. Дас хӀун дан дезаш ду? Нагахь санна шаьш гӀо деш, воккха волу ваша массара а вай хӀинца дукха хьолехь вай ма-дийра. Воккха волу ваша шена воккхуш, тӀаккха важа шена воккхуш, хӀара ков-керт хьуна хир ду а бохуш а, вай Ӏадатехь, вай ойланехь ма-хиллара, жимачунна вай и дуьтуш далахь, оцу дас ша дийна а волуш ала дезаш ду шен бегахула цхьа, хьадуьллал аьлла шега доьзалш гула а бина, хьуна дан йиш ерг дина вай, хьуна дан йиш ерг дина вай, хӀара ков-керт со веллачул тӀаьхьа ала йиш яц, со веллачул тӀаьхьа ала йиш яц. ХӀара ков-керт ас хӀокху сайн доьзалхочун делий ала дезаш ду. Завещани шариӀатехь дӀайоьдуш яц. Веллачул тӀаьхьа доькъуш долу хӀума шариӀатехь расписани ду, оьрсийн маттахь аьлча, массо а хӀума. Стага ша дийна а волуш дӀаяла езаш ю. ХӀара сан тхов-керт хьанех жимачунна елий ас, я юккъерчунна елий ас, я нагахь санна гӀорасиз валахь, гӀийла валахь, даьӀахк валахь, воккхачунна елий ас, аьлла, дийна а волуш дӀаяла езаш ю. Нагахь санна да а, нана, божабер доьзалхо а боцуш, шен волуш волу вешигари, ле дехошкари шен накъосталла а ца оьшуш, йоӀ йоцуш, ша виснехь дан хӀума а доцуш, и шен мел долуш долу хӀума шен йоӀана дала а лууш хилла хуьйла, вай массарна а ма-хаъара. ЙоӀ, и да веллачул тӀаьхьа, хьо нехан ю олий, хийла, вашас шича хийла дакъа ков-керт хьадоккхуш Ӏадат ду вай, цхьаболчара. Дала Ӏалашдойла вай. Иза хьакъ ду. Оцу йоӀан хьакъ ду иза. Оцу йоӀана да веллачул тӀаьхьа нисса ах догӀу цунах. Амма бакъ ду, нагахь санна и шен дерриге, шен дена, шен йоӀана ша и дала лууш валахь оцу дас, завещани язо ца еза, веллачул тӀаьхьа сайн даха сайн йоӀана дитий ас аьлла. Ша дийна а волуш, нах чу а кхайкхина, хӀара сайн долахь долуш долу хӀума хьанегӀина дӀаделий ас аьлла, дола даккха дезаш ду ша дийна а волуш. ТӀаккха оцу йоӀана цӀар тӀехь хуьлу иза, тӀаккха оцу йоӀе кхидӀа шен беш бу боху. Вай тахана гӀора долчо гӀора дерг леладарх, валлахӀи, биллахӀи, кханалерчу къематдийнахь массеран жоп дала дезаш хӀума ду. Тахана вай массеран дукхахболчеран йижарий бу. Вайна хаа а ца хууш, царна шайна дохий ца хаьа, вайна царна дала дезий ца хаьа. Амма къематдийнахь цхьа хьесап всё равно лела дезаш ду. Вай дан дезарг хӀун ду тахана? Шен йижарий цӀа а кхайкхина, шен ахча далахь, шен бахам балахь, хӀо вай дех дисина долу декъех шуна догӀуш долу дакъа хӀара ду аьлла дӀадала деза. Царна дӀадала деза иза. Нагахь санна дӀадала дацахь, цхьа ков-керт бен дисна хӀума а дацахь, вайна ма-хаъара, вай дукха хьолехь, оцу йишин ден цӀа ду и ваша. Вай дукха дерш бертахь Ӏаш ду вай цхьа Делан къинхетамца. Ала дезаш кепара, кхето безаш кепара йижарий кхетичхьана, цара тхуна хӀума а ца еза, хӀара тхан бух бу. Тхуна тӀедахка меттиг хилчахьана, кӀирнах цӀа, шин кӀирнах цӀа, цӀа дахка тхуна меттиг хилчахьана, тхуна тхайна догӀуш долу дакъа оха хьуна хьанал а дина, Ӏадитина ала дезаш ду оцу йижарша. Нагахь санна цара шайн бетахула шайна догӀуш долу дакъа шайна догӀий а хууш, мел догӀу а хууш, и мел догӀу шайна хиъча, бӀаьрмецкъ баьлла и хьаэца луур долуш уьш балахь, царна сиха дӀадала йиш яцахь, хенехала дӀатакха дезаш ду вай иза. Борша стеган кочахь ду иза. ХӀунда аьлча кертахь вуьйш верг вай борша стаг волу дела. Иза хьакъ ду, и нехан хьакъ ду. Оцу кеппара хьакъ ду зудчунна. Зудчунна оцу кеппара хьакъ ду. Вай яла а йой зуда. Оцу зудчун доьзал валахь, дукха хьолехь, доьзал жима валахь дӀайохуьйту вай. цуьнан шена а атта хир ду олий. Доьзал бацахь а дӀайогӀуьйту вай. Вай воккха стаг къанвеллачу хенахь, воккха хиллачу хенахь, и кхаба дика хир яра олий, зуда а ялайой, дехарш а дой, баккхий нах а бохуьйтий. Юха и воккха стаг веллачу хенахь тӀаккха а дӀайогӀуьйту иза. Цхьаболчара хаза йогӀуьйту, цхьаболчара ирча йогӀуьйту. Делахь, цара мел хаза яхийтахь, мел ирча яхийтахь, шариӀатехь цуьнан шен низам ду. ШариӀатехь шен низам ду. ШариӀатехь долуш долу низам Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. Оцу шу зударшна, шу деллачул тӀаьхьа, нагахь санна шу доьзалхо вацахь, диъолгӀа дакъа догӀу шуна царна. Одна четвёртая часть. Зударшна. Велла волчу стеган доьзалхо балахь, диъолгӀа дакъа догӀу зудчунна. فإن كان لكم ولد, доьзалхо вацахь, доьзалхо вацахь диъолгӀа дакъа догӀу. فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. Нагахь санна доьзалхо валахь цуьнан, велла волчу стеган доьзалхо валахь, оцу зудчунна бархӀолгӀа дакъа догӀу. Доьзалхо вацахь диъолгӀа дакъа догӀу, доьзалхо валахь бархӀолгӀа дакъа догӀу. Аша весет дина долу хӀума, шуна тӀехь долуш долу декхар дӀадаьккхинчул тӀаьхьа. Аша весет дина долу хӀума, шуна тӀехь долуш долу декхар дӀадаьккхинчул тӀаьхьа. Ай, и зуда, вай тахана яла а йина, кхана и стаг вала а велла, и вай дӀайохуьйтуш елахь, оцу стеган долахь мел хила долуш долу хӀуманех а, оцу зудчун дакъа догӀуш ду. И зудчун хьакъ ду иза. ХӀо стеган доьзал хиллехь, бархӀолгӀа дакъа догӀу цуьнан, доьзал ца хиллехь, диъолгӀа дакъа догӀу цуьнан. И нехан хьакъ ду. И нехан хьакъ муха ду хьуна аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام», аьлла. Ялсамани чу гӀур долуш ма дац дегӀ, хьарам рицкъанца дуьзна хила долуш долу дегӀ. Нехан хьакъ чӀогӀа кхераме ду. Нехан хьакъ кочахь хилча, ламаз къобалдеш дац, хьаж къобалдеш дац, марха къобалдеш дац. До цхьа квартираш къийса а къийсина, дов даьлла, лета а лета, цхьа хӀума долчу хенахь, массарна а билггал хаа а хууш, массарна а билггал хаа а хууш, и квартира, и гӀишло хьенан ю хаа а хууш, цхьа дов дара. Делахь вукхеран ницкъ бара. Вукхара шайн хӀилла хилар тера, шайн кечам хилар тера, шайгахь Ӏедал хилар тера, шайн ницкъ дӀабахар тера, и квартира хьаяьккхинера вукхагара. Сайга царна кхин накъосталла ца далора, хӀо метта сайн карахь долуш долу жайнаш тӀера сайна дагадогӀуш дерг а, ала деллара сан цаьрга. Уьш кхерабеллехь, аьлларг хӀун дара цаьрга? ХӀара нехан хьакъ шайн бакъо йоцуш хьаэций шуна билггал хаьа. Делахь тахана шуьгара хӀара хьа ца даккхало. ХӀо нехан хӀусамна чохь шу дехар ду, но цхьа хӀума хаийла шуна. ХӀо нехан хӀусамна чохь шу дехаш мел ду, цкъа ламаз къобал хир дац шу, цкъа марха къобал хир дац шу, цкъа сагӀа къобал хир дац шу, шу дала а делла, хӀо кертара арадохучу хенахь, декъаза дойла а бен ара а догӀур дац шу. Оццул кхераме ду и нехан хӀума. ГӀазотехь долуш долу хӀума мел чӀогӀа дийцина ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين». ГӀазотехь велла хилла волуш волчу стегана массо а къинош гечдеш ду. Декъала веш ву иза. 70 стаг шен царниг ялсамани чу вига ницкъ кхочуш ву иза. Оццул доккха дарж делла цунна АллахӀ Дала. Оццул доккха шапаӀат делла цунна АллахӀ Дала. Оцу гӀазотехь велла хилла волчу стагана нехан хьакъ гечдеш дац цунна. Нехан хьакъ гечдеш дац цунна. Цундела вай йижарий уьш балахь, вай вежарий уьш балахь, вай ваша вала а велла дӀайогӀуьйтуш йолу зуда елахь, нус, вай дена ялийна йолу зуда елахь дӀайогӀуьйтуш, вай шен хьекъал царна, ша цуьнан царна дика ву аьлла, ша цуьнан кисана цхьа 1000 доллар таӀийнера аьлла, стаг кӀелхьарвер волуш вац. Шен шариӀатехь хӀун бакъо ю хьаьжна, дешнахе хатта а хаьттина, кханалерчу къематдийнахь ша жоьпалла хир воццуш волу агӀо цо лаьцчахьана, Дала массо а хӀуманна низам дӀахӀоттийна ду. Оцу АллахӀ Дала а хьанал агӀо кара хӀума а дохуш, карадеана долуш долу хӀуманех а хьанал агӀо даха а дехаш, шортта вай карахула нахана пайда а беш, вай деллачул тӀаьхьа вай бина болу пайда бахьана долуш вайна тӀехь диканаш кхехьа а кхоьхьучарех дойла вай. Дала ша реза воцуш волу хӀуманех лардойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.